ខ្ញុំមានចិត្តមេត្តាធម៌ដល់ប្រជាជនទូទាំងប្រទេសជាតិនិងសកលលោកដែលបានជួយគាំទ្រវល់ 500 ឆោយោសេរី ងរួនអ្នកគាំទ្រវល់ 500 ឆោយោសរីជូនសាំងជូនយួងទួងសបារមីមង្គលសួស្តីបីប្រការសូមខ្ពស់ដូចហង្សបង្ហាញកាយសម្រស់ឆើតឆាយលើវេហា ខ្ពស់ដោយផងបង្ហាញកាយសម្រស់ឆើតឆាយលើវេហាសូមមានស្មារតីវៃប្រាជ្ញាខ្ញុំបាទលើកថាវល់ទី5អោបញ្ញាប៉ុណ្ណឹងឯចោះខាងប្រុសអញ្ជើញស្រីស្រស់សង្ងាមប្រហែលជានាងឈររងចាំ វល់ 500 នេះស្រស់កៃស្រីបច្ចឹងរៀបចំសំលៀកបំពាក់ឲ្យយាយស្រីចាយគ្រប់លក្ខឥឡូវបានជួបគ្នាថ្មីថ្មីរូបបីស្រស់ចលាអប្រំប្រៃបងខ្ញុំនៅកំពុងតាមចោះស្រីឲ្យកូនបុគ្គលណា មនុស្សកៃចឹងងៃឈ្មោះល្បីចាស់ស្រីអីមកបតុកបង្អាប់ប្រាំខ្ញុំនៅកំមុំច្បាប់ណាណាថ្លៃខ្ញុំមិនបង្អាប់បៃនាងអីទេមើលកំមុំមាត់តតលេចាស់ស្អាតល្អអីប្រាំមីប្រៃអូខេក៏លយដែរប្រាប់ឯងទៅអូខ្ញុំប្រាប់បងឯងទៅសុំទោសុំទោសបងកាច់ក្បាលប្រលប់មកណាសៃគេកាច់ក្បាលប្រលប់ និយាយស្អីគ្រាន់ឱកាសប៉ុណ្ណឹងនោះកុំបានអីវាមានគេហៅថាសិលធម៌ខ្ញុំប្រាប់បងឯងទៅគាត់ណាវាខុសឆ្គងបន្តិចទួតគួរប្រកាន់នេះប្រកាន់នោះទួតអ្ហ៎បងទួតវាអត់មានបងទួតទេអឺចុះបើយើងជាគូចម្រៀងគ្នាបងអើយបងមកបងឯងឥឡូវសំភ័រមកឡើងជ្រួញហ្មងມັນជ្រួញម៉េចជួប 5 ថតហ្នឹងខ្ញុំម្សិលមិញគេហៅថតហៅថតខ្ញុំថាតោះថតដាក់ផ្លាស្ទិកអញ្ចឹងបាទពីក្មេងយើងថតទៅប្រដិតនឹងកដាអឺហ៎ដល់ឥឡូវហ្នឹងដល់ចាស់ទៅថតដាក់ផ្លាស្ទិកអញ្ចឹងទៅដល់ល្មើកន្លែងណាជ្រួញដាក់ភ្លើងទៅទាញវាមកទាញទាញបងមកហើយបើយកឆ្នាំងអ៊ុតៗពីលើទៀតអេមហ្មងទាញអាជ្រួញហ្នឹងឯងអស់អញ្ចឹងហ៎បាទតែបងនៅតែស្អាតដដែលតែបើសិនជាយើងកែមុខកែមាត់ឲ្យវា ខុសនឹងទៅគេអត់ស្គាល់ប្រមាញទេត្រូវហើយនឹងហើយនិយាយយ៉យក៏ចឹងដែរទុកមុខប៉ុណ្ណឹងទៅអញ្ចឹងហ៎បាទអូចាំមានអីស្អីមានអីស្អប់មនុស្សបងឆ្លាតនៃខ្លាំងណាបានជួបប្រទាំងរូបអូនស្រី រូបអូនស្រីអស់លោកជួយមើលដល់អត់ចាញ់សោះនេះរឹងអារឹងហ្នឹងវាចាញ់ខ្លួនវីទេចាំបងឯងដកឲ្យចាញ់មើខ្ញុំអត់ដកទេថៃនៅរឹងចឹងអត់ដកទេអាដកបន្តិចទៅអត់ទេចាំឲ្យវាទន់វាមកឯងណែតើបែបម៉ាញ៉ឹងចង់និយាយស្អីកុំកែស្អីនឹងទន់ហើយណែឯងអត់ទាន់ដឹងពីឆ្នាំ80ជាងហើយថៃ 80ជាងទៅជ្រៀងសាច់ជ្រៀងថ្ងៃទេជ្រៀងយប់អត់បានទេអ្ហ៎ម៉េចកាលហ្នឹងខាងខ្មែរក៏ហោមកតាន់ត្រូវគ្នាមួយយើងហ៎ម្លាយយប់ជ្រៀងអត់បានទេហ្នឹងហើយអញ្ចឹងជ្រៀងថ្ងៃជ្រៀងថ្ងៃជួនកាលហ្នឹងថ្ងៃក្តៅមែនតែនចាំងមកមីក្រូទុនឥឡូវអាឡាក់ចុនកាលធ្លាក់ខ្សុចមកឥឡូវយើងសឹងម៉ាស៊ីនត្រជាក់នោះ បានជួបប្រទាំងរូបអូនស្រីអស់លោកជួយមើលមកពីដីប្រមាញ់នេះលយមហាអចារ្យស្អីអាចុះអួតសពអើយមហាសំមើ
mà phlẹt nói tóc cả ta Bọn con cháy lục ông na phép ra bà prâm Nhờ nhầm bà prây nhầm đã lục ngôi mơ Bạch ấy Nhầm đăng ai Đăng tay Nhầm đăng đăng Lò ơi xa lò đôi sân xa la tớp Nâng riêng thầm mây Ôn khơi anh bọn đá Cá bị thằng ngày ôn xây niêng xa nấy lùi xa lành Chọc Chịt chọc cô cây Ừ anh lùi nhá ngô Bà xa lành mà Lộp xa lành Hồi sạch khó mơ ra linh Đôi bình tung làng bánh Cả bông sơ tại chân khăn À nắng giờ chờ thay vậy À À linh nắng Các ba đôi thân nót tiệm bánh Cái nhanh đôi chắc ai ăn cá xí Say nhớt Thư căn là hot đấy Hot khăn à? Nhưng mà hot phòng Ừ, này ai hot đấy Còn là tụp tụp Ê, tụp tụp ấy hổ em được cái này Nhưng mà nhọp được cái ấy Sao anh nhọp ấy khác? Ừ, hot á Ê, thư căn là bàn về là o quên Là o ấy? Vô là bỏ cái mà pra ấy cho tất đạn nó cái lấy năng quên Vô là bỏ nó nắng tập ra Mà nhóng nhóng cháy vậy Ồ, vô tụt tuột lên nó cháy bằng nhóng tay đi Bạn Bà kè nó nó Bà này Thấy Nâng chắc chắc bị đau ấm thế kì rôm á Ồ Rồi đó dương ở lâu nâng rôm tam quạt mình trâu hơi Họt tiệt Họt tiệt bằng ai rôm tầm mộc xa ta Bà Rôm khám hồi tầm mộc á Ý rôm khám hồi tầm mộc mấy À ná đại bôn khám hồi chơi tầm rôm á Rôm thua tầm rạp tầm mộc Tầm mộc nhóm bàn Để thà chuộp quạt bàn pi đong mà chỉ vật nhom nàng ai về chuột mà đong nó quạt lên xe quạt chieng đi à lên xe tiệt ba hai chuột mà đong tiết quạt chieng à chieng bàn nó ồ lỏ ôi rùm lồi á quạt tần đi hai quạt coi quạt liệt sờ rong biết á cái sờ rong chieng ba à mấy chăng ê à dài pi đam cái liệt sờ rong ấy bọt chỉ pi ồ hai cái miên ao bông kì à ba Ta lâu dương đi thà sở mai này hả ơi Chà Dương sở liệu bẹ Có cái mình bạc can đây Nâng ai Đi thà vì mình sọt sọt đấy ná Chà Tại bà sân này Mày đã bê rùa mày tớ bông sở rong chẳng Ý sai giờ nâng sở loạt sở rong nhàng ấy Ờ loạt mỏng Bà Mày ơi ơi Năm mấy chương màu sọ đầy chùm bụi mốc Chùm mưa đọt bê lao y tăng tóc kê dọc mọc Thở tăng đai ngôi Ồ đồ chà
Tao mau quật chiếng sao chăng? Nâng ai đôi tư ai? Ba. À lấy chúng chăng xua bằng ai mùi? Xua ai? Cha. Thôi mà đam nô dưỡng kia ta chuột kia kia thử xua bà lon bà nhà kia ấy. Nhăng nâng ai cha? Chăng xôm xui nhăng cấm lo xôm mà hơi bòn đòn prăm rúp mà sợi. Chế, mình bạc chạy riêng ôn nay kia mình bạc cao mà tay à cái quả xua đó. Bà mình nụ cao chạy cho mình bạc chạy riêng kìm bạc cho bạc cao xa la mặt tay xâm rạp của ma ra của ma rây cho vây nằm bôn xây xăng hà kia mình bạc cao vịt. Chia lai à nụ bịt chia lai rư bà thăm mây sắc cây xa nà anh xua ni xua màu bì na chứ chì va aoi bong chá lai chẳng srei. Ủa bà chá lai mùa anh bà chìa ngà dạy đấy. Mà nụ na đầy chê mình bà chạy riêng xùm bay tiên nạ chê ạc xo cổ kê chêng là biên cho bị đám cáp chạ tuột thẻ vay bong xôm châm riêng sắc cây srei kê riêng bà lây srei sang hà sắt tờ điên krup krup khani tam vị chia mẹn thom mà đà nà anh nhây xuân nắng bát khlâm xa chỉ va bong chả lời vì ba cây nắc. Mình bắt chạy riêng khiêm chả lời mình yên tam lùm đạp ấy. Vịt chiên đại chắc mình bắt chạy riêng khiêm chả lời mình yên tam lùm đạp cứ miền pram giang chôl nẹ sa đạp bọn nâng riêng bà rộp ôi bực sa đa tị mùi cợt mọc cứ chạy dùng. Ở nâng bài riêng ấy nè. Ở bài riêng ấy còn là chạy mong à. Tì bì chè sao chè thoam mà đá tì bay chè bò rì phục cả đá tì buồn trâu ca rọc phê ăn rì gì á. Ồ, nó bà nghĩa nè. Chị chùm nay tì bàm cư đuông chất nè phong chai chất thà sá ná ha. Chùm nay tì bàm mây cư đuông chất nè phong chai chất tha sna ha vị chiên ni khmien rien pi no na pro srai krup khnie cheh tung os cheh thaup ka ke bœt chinchuok cheh mách sai ke bœt chinchuok mách ot mien na pram ba nang cheh ai mong cheh ai ngop ai cho na ai kaeng suo pi vị chia da cheh man bach rien na teu chi anchang teu nyom ot dae suo na re na ta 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 chlai tiet da tam na ta cheh thaup ka ke bœt chinchuok cheh phlek cheh phluok cheh khnaek khnaok bà bao ông ai sắp kiên có tăng bị trông xa đó bà trường vì chiên ni khlang chiêng kê anh chuôn ta chạy sren chuôn đôi lương chuôn bà cách tông. Ê cô xa bà chăn bà chăn bà chăn đó chuôn bà cách tông đùa bà trường tình kê tình dương đăng xa gì sao kê ពីខាងស្រីជួនកាលអន់ចិត្តពីខាងប្រុសកែងជួនកាលប្រច័ណ្ឌនៃពីខាងស្រីជួនកាលអន់ចិត្តពីខាងនៃប្រុសដល់មាននៃចិត្តតញៃតោះចាំចាប់កំហោះណពូននៃស្រីអានឹងអត់មានណាយមង្គលពៅវាយសេរីសួយស្ដីបើខាងប្រុសនឹងខាងឯស្រីមិនយល់លៃគ្នាថ្លៃសង្ហាអូមែនហើយកើតវិជាយ5យ៉ាងបសុំជម្រាប
ពេលឡៃនេះទោះមិនបានសិក្សាជីវាក៏មានប្រាំយ៉ាងក្នុងខ្លួនណាស់មកសិនជាបងអ្នកឆ្លាតវៃអញ្ជើញមើលអ្នកសួរមកនឹមមើលនោះអូបើក៏សួរម្ដងចាំបើសិនជាមកឯអ្នកឆ្លាតវៃអញ្ជើញអ្នកសួរមកនឹមនួនរូបអូនអានេះ គេមានខ្លួនមកហើយអូនឆ្លើយឲ្យចំមើប៉ាច់អោអ្នកកាយអើយឯអ្នកអូចបញ្ជាក់បែបប៉ះសម្រាច់អូចចោះសួរទៅឆ្លើយចាំបាច់ចេះសម្រាច់ចៃស្រស់នៅពេលលៃបើអាសួរហឹងធោះបៃចេះធោះទៀតចេះ កុំនិយាយអើធွားគេរៀនគេស្មឹងគេស្មាធ្វើសមាធិកម្មដ្ឋានវិបស្សនាច្បាស់ណាស់គេមិនមែនចេះលេងលេងទេម្លេះសួរអីក៏ស្មានណាມັນជារបរវៃអញ្ចឹងខ្ញុំសួរខាងក្រោមជើងខាងលើក្បាលកដាលពោះពោះបន្តិចមកគេហៅអីហេអេដល់ខ្វះកន្លែងសួរបើកអត្តន័យចបងសួរស្រីហួរបន្តិចមកនឹងគេហៅយ៉ាងណា ដល់ខ្វះពេលសួរកុំលេងខោចពេកនេះញ៉ាំកំឡោះចំណាស់ប៉ុណ្ណឹងគេហៅតាហ៊ុនតិចមកនោះយ៉ាងណាជីវ៉ាអូនឆ្លើយថាសាច់ក៏ពួនជើងມັນត្រូវទេអីມັນត្រូវទេឡើងលើបន្តិចមកអាកនយើងបើវាខុសសាច់ក៏ពួនជើងអូនស្រីនាងឆ្លើយថាក្បាលជាគង់អឺចិត្តត្រូវហើយចិត្តត្រូវហើយវោះមកអីលើផែលមួយប៉ុណ្ណឹង អូននាងថាសាច់ក្បាលជាគង់អូនស្រីនាងឆ្លើយថាសាច់ក្ពើអឺចិត្តត្រូវហើយចិត្តត្រូវហើយនារីអ្នករេនតែទៀតទៅបើវាខំងៃសាច់ក្ពើអូនស្រីនាងឆ្លើយថាសាច់ក៏ពួនដៃអត់ត្រូវទេអីអត់ត្រូវទេហូចឆ្ងាយណាស់ឆ្ងាយប្រហែល3រៃបើវាខុសសាច់ក្ពួនដៃអាស្រីនាងឆ្លើយថាសាច់ក្បាលពោះប្រុងត្រូវហើយប្រុងត្រូវហើយតែចម្លើយនេះ បែបជាហួសបើមិនមែនសាច់ក្បាលពោះអូនស្រីនាងឆ្លើយថាអីវើយបើមិនមែនសាច់ក្បាលពោះស្រីស្រានាងឆ្លើយថាភ្នែកគោអត់ត្រូវទេអត់ត្រូវទេឆ្ងាយណាស់ឆ្ងាយណាស់ខ្ញុំរកពធោបើមិនមែនភ្នែកគោ អុយវេទនីឆ្លើយណាបងតាមពិតវាដឹងអត់ដឹងអីសោះមកតែវាមិនឆ្លើយដឹងមិនខ្មិចក៏អត់ហ៊ានប្រថុយដែរលោយអឺអញ្ចឹងនេះហើយបើមិនមែនផ្នែកគោខ្ញុំឆ្លើយថាសិតសិត អត់ទាន់ត្រូវទេអត់ទាន់ត្រូវទេណ៎ឯងដឹងប៉ុន្តែចេះតែឆ្លើយឲ្យឆាត់ឆាត់បើមិនមែនសិតមិនមែនអ្នកឯងមុខម៉ែខ្ញុំមើលអីដល់ដែរជួយចាំនេះអានឆ្លើយទេកូនប្រាំដល់ណាដល់គេដៀលដល់ម៉ែទៅផ្ទះដៃដែរនេះ បបាយប៉ខែស្អីគេមិញខ្ញុំស្មានគាត់កាន់ជើងខាងខ្ញុំស្អីក្រោមជើងក៏លើក្បាលខួរហួនតិចស្អីគេអានោះគេមកដល់ណ៎លោកយាយថាសួរចឹងមិនគេឆ្លើយទៅបីដឹងក៏ខ្ញុំអត់ហ៊ានយាយដែរណាយាយណ៎ជារឿងអាចកំបាំងបោះយើងស្អីស្អីតាមពិតយាយដឹងណ៎យាយអត់ដឹងមែនផ្ទះកាចណាឆ្នាំនេះហ៎អេមិនជេរផ្ទះផ្ដាច់ចឹងគាត់ចឹង មកក៏ភ្លៀងឥឡូវសុំចូលគាត់ភ្លៀងសាច់ចូលដាក់ច្បាស់ញ៉ែញ៉ៃមិនចាស់ចមរីកនេះគាត់មនុស្សចាស់ជើងត្រូវគោរពគាត់ចាចាអរគុណលោកយាយហ៊ូខ្ញុំហៅតាមគាត់ដែរអេឥឡូវហូនឹងខ្ញុំសុំនេះមួយសុំអីណែឥឡូវហ្នឹងខ្ញុំចិត្តទៅអាមេរិកវិញហើយម្ល៉េះហើយវាអត់មានអីជាអនុស្សាវរីយ៍ហើយថៃ ខ្ញុំចង់ដឹងកម្លាំងហូឥឡូវមានប្រុសមានស្រីណាណាណាបើខាងប្រុសហូខ្លាំងជាងអាហ្នឹងរបស់ហ្នឹងទៅខាងប្រុស
hay bà khang sậy hồ khang chiêng rồi bà nâng chun khang bong sậy sậy cha ngả lỡ xong khang sậy hồ à lỡ khang pro ไอ้กวดเปรียมไอ้ตาข้างปรอเพลียงจียงแม่นข้างปรอคลางจียงโดยฉะนั้นรางวัลบ้านเต้าข้างปรอខ្ញុំប្រុសដែរបានមកខ្ញុំវិញតែម៉ាញ់កំណត់ចេញមកហ្នឹងមិនហ្នឹងចាំតែយ៉ាប់ទៅមកចេះចាំខ្ញុំនិយាយតែខាងប្រុសខ្ញុំមិនប្រុសអត់ចាំអបមាថាខាងស្រីហូច្រើនកាន់ច្រើនមែនតែគាត់តិចសម្លេងតិចអាហ្នឹងត្រូវបានមកខ្ញុំហ្នឹងឯងបានតែគាត់អត់ដឹង អត់ដឹងថាត្រូវបានណាឯងណាគាត់អត់ហូឲ្យហ្នឹងឯងស្រីថ្លៃជាងហ្នឹងហើយស្រីថ្លៃជាងចាមកគីឡូម៉ានហេនិយាយលក់គីឡូអត់មិនហ្នឹងមិនមែនសាច់គោសាច់មាន់ណាចាំមិនបានថាស្រីថ្លៃជាងនិយាយមិនចេះអេចែមានបញ្ញាតែខ្លួនឯងគេហ្នឹងក៏វាអន់ប៉ុន្មានតាអត់ត្រីបលូងអីគេហ្នឹងហៅអញត្រីបលូងមីមើមប្លិត លោកប្រមាញ់ដូចជាហោហាដែរណែមើងងាយគេណែសិតតែមីមីអឺដូចជាមានស្អីបើចាស់ពីដើមហ្មងអាយុវែងណានិយាយតែមីឲ្យហងហ្នឹងណាស្អីគេមីហងពីបរមបុរាណដូចថាឥឡូវនៅស្រុកសែចំការហ្នឹងអញ្ចឹងអូមិនងាយទេខ្ញុំប្រាប់ទៅគាត់នេះណាណាហ្នឹងហើយបាទគាត់ដូចថា ឥឡូវណែឯងសួរមិញពីខាងជើងអាហ្នឹងបងឆ្លើយថាស្អីក៏លើក្បាលកណ្ដាលពោះពោះបន្តិចមកគេហៅអីគេហៅខ្សែក្រវ៉ាត់ខ្សែក្រវ៉ាត់បាទនេះនេះពោះហួងបន្តិចមកក្បាលខ្សែក្រវ៉ាត់នេះយូរណាស់ព្រមប្រាប់ចកេះសពុតដែរចកេះសពុតអឺហើយប្រុសខ្សែក្រវ៉ាត់អូហ្នឹងហើយវាគេហៅថាយាយវាមានលែបខាយអីចឹងណាហ្នឹងហើយបាទ តែនិយាយពីមានម្នាក់នោះថៃមកពីស្រុកគេមកពីស្រុកបារាំងចាអុយគ្នាទៅតាំងពីតូចហ្នឹងហើយអុយដល់ទៅពេលមកស្អាប់តែម៉ែហ្នឹងធ្វើម្ហូបមានលោកហ្នឹងមុនលោកមកបិណ្ឌបាតអុយលោកមកបិណ្ឌបាតពីរអង្គពីរអង្គរាល់ព្រឹកហ្នឹងណាចាអុយនាងនោះក៏នឹកឃើញថាម៉ែហ្នឹងពងធ្វើបាយណោអុយសួរណែម៉ែណែនឹងដាក់បាយធ្វើអីម៉ែ ដាក់បាតលោកម៉ែម៉ែខ្ញុំចង់ដាក់បាតលោកម្ដងដាក់មកចើអើមើលប្រហែលអង្គ2នាក់2នាក់ហ្នឹងគេហៅ2អង្គណាកូនអ2អង្គហើយមួយអង្គដាក់មកទៅដាក់មកវែកមកអង្គមកវែកមកអង្គទៅដល់ពេលនេះគេកាន់បាយទៅទៅដល់មកសទុះរត់មកវិញបាយនៅពេញអត់ដាក់បាតលោកទេដល់សល់ពេលនេះហើយ តែមិនទៅដាក់គ្រប់នៅមានគ្រប់អីបានតែមួយអង្គមួយអង្គទៀតដឹងខ្លួនរត់បដ້ອຍអ្ហាមិនបានរត់មកខ្ញុំទាន់ដាក់បាតផងទាន់ដាក់បាតអីទាន់ដល់ដាក់មកវែកហ្មងផងអានឹងគ្នាលោកមួយទៀតឃើញរត់ប្រុចអូមកពីឆោតពេកមិនប្រាប់ឲ្យបានច្បាស់មកវែកមួយអង្គមកវែកមួយអង្គអឺមួយអង្គមកវែកមែន អុយតាមពិតសាច់រឿងនេះវាមានស្ត្រីខ្មែរណាទៅធ្វើអញ្ចឹងទេណាសាឡាញ់ពុទ្ធសាសនាគោរពណាហ្នឹងហើយមិនដូចពីដើមទេបាទពីដើមចាស់ចាស់ពីដើមអៀនច្រើនណាស់ណាការហើយងាយទេងាយចុះត្នេយទេហុយមានអ្នកដែលឌីនោះមានអ្នកទៅរៀននៅស្រុកបារាំងហ្នឹងទៅនេះស្រុកបារាំងហើយមកវិញអញ្ចឹងណាហ្នឹងរឿងណែតើណៅបែបនាងតាមួយហ្នឹងកុំដឹងទេថៃចាប់បា ណែពងធ្វើសឡកកោហ្នឹងណាអឺដល់ពេលនេះទៅសុំភ្លក់សឡកកោអើហើយម៉ែនោះរៀបភ្លក់ឲ្យម៉ែម៉ែខ្ញុំមើលមើលណែឆ្អិនហើយម៉ែថាឆ្អិនហើយហើយខ្ញុំសុំអេសេបន្តិចប្រាំងគេយកវែកហ្នឹងហើយយកវែកស្ងខ្ញុំឲ្យវែកមកខ្ញុំសុំអេសេបន្តិចម៉ែនោះងាប់វាទៅនៅស្រុកប្រាំងវាអត់យកប្តីខ្មែរអីហាហ៎ បានប្រើដល់វែកហ្នឹងប្រើសេះដល់វែកណែយកវែកហ្នឹងអេសេហ្នឹងគេសាកណាដូចថាគេនេះហត់សឡហ្នឹងសាកហ្នឹងហ្នឹងហើយឲ្យដល់ម៉ែនោះចេះឆ្ងល់អីអីក៏ខ្លាំងម៉ែដូចរហូតដល់ប្រើវែកអូគាត់ស្ដាប់ប្រហែលគាត់មកគាត់អត់ចេះភាសាបារាំងចេះហ្នឹងហើយហើយមិនព្រមបង្រៀនគាត់បាទ តែយើងដូចតាចាស់ពីដើមគាត់ចេះច្រើនណាស់ចាស់ពីដើមមិនដូចចាស់ឥឡូវទេមកលើខ្ញុំខ្ញុំសើចច្រៀង
chuyện ấy à dài bà răng ngó chết chết dài bà răng tiếp bà mới xa tới mới dài bà răng nhưng á nhưng chưa chom bà răng ấy ừ lên tranh mà sẽ dài bà răng mấy này bà răng tại ruộng không ai đi ruộng á bò sờ lôi tu lâm mong kê sa xoa đưa quăng e đè ra đập bò sờ lôi tu lâm mong kê sa xoa đưa quăng e đè ra camarad e ami sri cam phre giờ đèn tăng pua mê cụ tê sờ lôi ô xì lê camarad bò tăng croat Ê dù lê xô lùi ô xí lê công say dê Kì bì dê nà xì xê à vạch xoá Bà răng mà đấy Bà răng Ôm quạt chê bà răng quạt xa đạp mà này Hãy chết chân chê hả chân Chân có chê Chân chê dậy đây Chân chê ta Dậy mở dậy chân mở Nhóm thua lọm dê nha Lục dê chê chân nó cả hiền dậy ạp chóng bà dạp quạt hà ai Hả Quạt chê chân ạ chân thêm chết cỡ kìm thạ vui từ bạ xà xì kì lo anh ấy kia tham ấy tớ nồng pinh tinh sạch chú bay buôn cà lô cỡ sạch cư vui dịu hư xa xì khâu ê sạch cái tớ bông sư thanh tê hư bay buồn hiên ngồi bá chân này ná lốt chân đâu phải bá đau lộ thầy cái chốc chẳng mà anh chẳng bông... ồ chạy phải xa chở nó đấy ê ồ ông lê bà răng cái nhóm bị khmer nhóm đa tam mật phẹ nó à đó là bê ní bia nung Sẹp ta Việt Tha ơi, tờ rô tinh thân em bệt á Nâng Ở cho dương vị đá mình bảo ra phô mì xin Penicillin Kinin Thân em này cồn ấy nóng Nâng ai Và khlo rực kinh thân em cồn chanh Chà Hồi đó là bên ấy vì miên Đó là vì miên alpha Vì miên này Sẽ da sầm chay vì khóc nè à. Hồi vị đá mô Ôi ta in in nắng miên là môi tao ơi anh xuống chân năm thế à thân nam pet ôi ta in in trong thân nam pet tầng o à ôi đâu nhôm tha hồi cho mìn việt tha khâu ta mìn muối đấy ai tha hồi cho marine việt tha khâu ta pi nắng ai tha bị giòn tin đòi chờn pi việt tha ớ anh chật chút phe vậy nhá ồ phụ mạ bằng ai vậy đang ai ồ phụ mạ bằng cá rồi phụ mạ bằng cá ồ ta lấy slap ba đây lấy slap ba nó tăng vì slap tơ vì đang cá tơ chưa say nó miền kia một prap thà việc cá chưa phơi stop say cổ khoa cái lấy chặt chết nó hay cá chưa phơi stop á nắng nhom thà à lấy nhom xua mui xua ấy sạt mui phne bay ri mòn tray cổ rub rub khnì sạt say tới lục gì phơi stop Công ta kì prap môn năng Ờ con Màn cả chạy bệ mạnh Bạ xa mình bạ xa Bạ xây mình bạ xây Hò hà lờ đây Đây kào một tật Dân ho Dân ho Sông tia đai mùi Thế lẽ Ờ con chân Ờ con chân khâu À, mà chẳng Bạ xa mình bạ xa Bạ xây mình bạ xây Họ hà lửa đây Để kào một tức Khâm mồm Cơ nhé khâm mồm Vì nào kào một tức vì hả À lấy em xua môi bên kia À Sạch buôn chuôn chú mô Tại môi à pi bông Sửa à môi bông tuần Sạch buôn chuôn chú mô Tại môi à pi bông Sửa à môi bông tuần À môi bông tuần Tuần lê lạ chồng à mui bong tôn à, tôn này lại lạ tiệt thích sạt nhom rồi hí mày đặc luôn anh sắt sạt pí sạt bốn chun chmo tẻ mui ấy chmo viết tẻ mui ấy nhăng à pí bong sruôi à mui bong tôn à à chơi lên hộp nhè nhảy mà chứ Mình đôi khi lì bàm thật cái ai mình nhớ Trấy cái ai Hãy say tiết Sát cái ai Qua tôi bàm đạc rồi bình Anh đạc bóng tôm đấy kìa Ôi, bà năng cổ rô mình khơi này dạp tay dâm mấy cầm xuống nhau À, hả lâu xuống mà Ất đăng đồ kìa năng
hôn á nghe nhai pê ở tới chăng mọng á anh na tư dây À lâu cái ba mùi của tôi pi nhầm xua với nhá cái ba mùi của tôi pi ba mùi của tôi pi tự chia đôi tầm rây cái ba mùi của tôi pi tự chia đôi tầm rây men say kê mạnh xua với nhầm say kê sát chầm lại bài mai nó còn chơi là biếp cái kê á à lâu nhầm xua mùi tiệt rồi ai si cột đen Cúi cột đếch, đếch cột đếch xây Xì cột đếch, cúi cột đếch, đếch cột đếch buồn Đồ chuột chăng, một cái Một cái viên lột xì á Ở miên lột đi, viên cúi xì đồ kia năng Ê, bên cái đạo bỏ nồi máu viên họ chè Cũng chơi vô chân nét kia Viên họ thật thẻ chương Viên họ thật thẻ chương Ôi đăng Ôi đăng Nàng ngay Nàng ngay Hồi dưỡng con mà đánh Hồi dưỡng con mà đánh Sấy Sấy Thôi đôi con khmer nhờ Thôi đôi con khmer anh tự Ây nông Sấy nông Ao vật thổ xạ sật Ao vật thổ xạ sật đây Ba rồi mây hăng ba mía Ba rồi mây hăng mía Xông chui Xông chui Bầm vai Bầm vai Ôi dì dòi Ôi tà manh Vì ở mấy ở đây nè Vì ở mấy ở đây nè À lấy nhầm xua dần À lấy nhầm xua dần Vì ở mấy Vì ở mấy Hả Ê đừng À lấy ở mấy trong thứ ta mà À lấy trong thứ ta mà Chăng à Chăng à Ừ lo nè Ừ lo nè Mong phôn chỉ xa xây Mong phôn chỉ xa xây Aoi ta tha thua tam Aoi ta tha thua tam Bà giắt ta thua mình tam Bà giắt ta thua mình tam À dạ khóa À dạ khóa Vô trùi thiên khai bật Vô trùi thiên khai bật Vô ách cô bật À lâu thư tam á Vô lâu thư tam á À ôi chứ ba Ôi chứ ba Nẹ đại thư tam Nẹ đại thư tam Miên ta nẹ lên bà hi đi Miên ta nẹ lên bà hi đi À kì tha mùi Kì tha mùi Mùi kì Mùi kì Thèm pi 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 kì Pi kì Ôi chứ ba Ôi chứ ba Ừ Lên bà hi vinh Lên bà hi vinh Năng Năng Cao chạp bẹ nắng lên mềm té nè Ý rồi xây chế Ý à tạp bẹ tư chương tư cơ bao thông cơ đá thay em sót hồ ấy ghê nó Cầm chui quam trơ Mình thư tám phò Na cá đây Ba hi Ba hi Ba hi mình xí lôi Ba hi mình xí lôi Hao mình xôi mình bắt chấm hồ Hao mình xôi mình bắt chấm hồ Mang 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 Vừa khlăng dàng ai thiệt Vừa khlăng dàng ai thiệt Ba hi ạ Ba hi ạ Miền thân em chư phân ếch Miền thân em chư phân ếch Phân ếch mình chư Phân ếch mình chư Đã ta ngất chân Đã ta là ngất chân Ây ạ Ba hi ạ Ba hi ạ Miền thân em Miền thân em Chư tự chia Miền thân em chư tự chia Tự chia mình chứ Tự chia mình chứ Đã tâm bằng bài Đã tâm bằng bài Ba hi Ba hi khí nhóm Ba hi khí nhóm Miền phân phân ếch Miền phân phân ếch Ở lấy chà mơ Chà mơ Phân phân ếch ai bằng bồn mơ Phân phân ếch bằng bồn mơ Ất miên ai spân tế Chăm mà plet Chăm mà plet Bà hi ạ Bà hi đa rô Đôi chút Hãy xoay ế chứ đâu dạm chùi anh nhá Cô mọt Cô mọt tập anh cách ba này Hãy anh tận đi tới anh tiên vậy rồi
Lên phân phân này. Lên phân phân này. Chạm mơ cho bà. Chạm mơ cho bà. Ô mà si sva hạ. Ô mà si sva hạ. Sva hai cút dạ. Sva hai cút dạ. Dạ hai cút sva. Dạ hai cút sva. Bà chô ca na. Bà chô ca na. Ôi bà chô tam phân này. Ôi bà chô tam phân này. Ót chô. Ô plech pram. Plech pram. Bà hi khyom. Bà hi khyom. Xong bà chô tam phân này. Xong bà chô tam phân này. Chẳng ai chênh tam thì chia có ban. Chẳng ai chênh tam thì chia có ban. Chênh tam cà co có ban. À. Chênh tam cà cút có ban. À. Chênh tam na có ban này. Chênh tam na có ban. Chồng bạt mèn nắng bò vô. Ô bạt mèn. Bà hi dương khyom. Bà hi dương khyom. Tụi bóng sao nè. Lấy con nè. Nè con nè. Lên ở xa xét ọt miên xịa cho bà đặt coi thương ai mà rút nè gì. Xịa na đôi xịa na đây. Xịa na đôi xịa na đây. Bà lòm đôi khía. Bà lòm đôi khía nâng. À na tao đạp một phần nè. À na tao đạp một phần nè. Này cỏ hò mà nè. Này cỏ hò mà nâng. Nở thơ tam tiết nè. Nở thơ tam tiết nè. Bà hi dương khiêm. Bà hi dương khiêm. Xồm mu đai ào. Xồm mu đai ào. Mu ạ. Mu. Bà hi dương khiêm. Bà hi dương khiêm. Xồm mu chương khảo. Xồm mu chương khảo. Lọt. Lọt lọt. À đây. Thơ tam như thơ tam. Bà hi dương khiêm. Bà hi dương khiêm. Lên mình mà lắm. Lên mình mà lắm. Sống. Sống. Bà yên khiêm. Bà yên khiêm. Sống. Sống. À toàn đi. Bà chanh gì hào thông. Bà chanh gì hào thông. Cứ bà chanh có bà bù. Chứ bà chanh có bà bù. Nà na mình bà chanh. Nà na mình chanh. Chiêm có ba lâu năng. Chiêm có ba lâu năng. Lượt. Ngày sai. Bữa nay xem lại chất ồn, ồn sâu bằng phò. Bọn ớt tôi ồn tay nạp bọn. Bọn, bọn miền con chứ mùi ồn hài. Hết ấy có bọn bảo bọn ồn cháu. Anh mà đai bò bù thế. Rừng ấy hết ấy, màn chứ bọn miền con chứ mùi ồn. Bọn có bọt chất ồn. Bữa nay xem lại như đó bọn ồn. Ồn sâu bằng phò, bởi em bọn. Bọn ớt tôi ồn tay. Mà chứ. Đây xâm lăng. Ta bong đây tì nà. Bong, bong đây nà bong. Bong xâm lăng. Bong. Ta bong đây nà bong. Ôn rơm bong mình khơi anh đây. Bong. Tôi bây giờ nà dân miên con chỉ mùi khía mùi hơi. Hẹn ấy con này anh chết không ai khô khơ khùng khùng khèm khét. Rừng ấy hết ấy. Chất bóng lại nè. Chân khó bị mòn. Nà lôn xe mán thà. Sô phí bò răng. Nơi khí đông bóng bóng ông. Lại lôn bóng bóng. Chân ai bóng. Chưa lông cúng.
bong chụp khăn ngon ai nè ba chụp khăn ngon ai ba mà chết bong tịch mau nâng say bong bong xong môi tiệt chạy à môi ta khe bong việc sao ý. Trong cái đó thông khăn mày hăng mày hăng. Chị là thơ ba kê á. Lấy những trang xua bằng anh chị ná. Dương chua cái đây thay vì mình toàn ớt chất ớt làm. Bà. Mình nuôi dương miền khmer, miền xó, miền là ớt, miền là cọ. Bà. Miền chắc miền khmer. Bà. Chắc chúng này sát vĩnh, đôi chị khuyên chắc miền khmer. Để bố dương mình mơ đăng thả sát chắc được khmer. Sát đôi khuyên chân. Sát nó miền chắc. Sọc ngay mình nuôi nâng, khla nâng. Vì ơn chiên sát từ tiệt. À, mà chứ. Này khơi đấy miên cho tôi sản nào ở đây cho cái sai đây. Ờ. Tại vì tôi chưa rùm lộp con khuôn anh của miên. Hay rùm lộp con khá mê nhà dụ mình toàn đo đọp cho nam. Ờ. Hồi nắng á, vì cái hào mà nó đê là cha này nắng nô. Ừ, chứ. Bà. Ô sát nắng miên là o miên là cọ đây. Miên là o miên là cọ đôi khá nia. Ừ, kiểu đôi chẳng đằng nó bóng. Miên sát nắng, mình nô nắng mình ai. Để trap tam sát bàn thiệt phong. Ôi cho sát ấy để là o trên kia thế nó. Chẳng này, chẳng đắng. Vì miên là o, miên là cọ nó không nông tưởng ọ. Ôi, riệp rộp tịch mơ bong. Chẳng này. Chà, chôm trẻ chứ ngon. Chút chê ta prà. Chà, chê ta prà ấy bảo chong đắng mà nói như vậy. Còn trap sát khá la riêng trap thầm à tên. Chọc chắc bố ràn bàn bà đâm tha. Còn trap sát khá la riêng trap thầm à. Chầm nạch sát cả ai khám áo khôi khát. Rụp riêng khôi khát. Cua cầm trap và sân cua trap. Xích là lộc là mồm riêng dọc. Chỉ đâm rạp rì ai sát chạy. Ta câu áp niên cua cầm trạp đôi sát xoá. Cho bà trạp tạm ti vì thao. Tiếp là mồm trạp tạm chạp sát ô xa. Nam bà trạp tạm ti vì thao cây. Tiếp là mồm trạp tạm chạp sát ô xa cũng trap tam khai khai như rứa xa cua trap bạ xa tra cô hong chờ là ngông bằng phật put còn cái biển trap bọt bài sát còn lăng là ngông bằng phật tây put còn cái biển trap bọt bài sát còn lăng. Ôi công trap bay bụi bông, bà măng của trap bụi bông. Xa ra ca, ai lâu bong chả lai ai. Prap xây rừng trap bạ xây. Rư bà xa priệp ban chứa mà nụ đôi bà vò canh nha. Tay chất rư xa anh đê rư thay. Hàng khá nông bò lò rò lia. Phà em tự bị nắng xong đây nẹ sọc kê bằng bẹng. Màn bàn ấy qua bay công trap mà nụ rò biếp nắng ai. Khmau có krat nèng. Bần tay tức chất lò xó phlắc. Mà nụ cây khla. Khmau có krat. Bần tay tức chất lò xó phlắc. Nẹ sọc kê tưng. Sân nọc cây băng kê rừng kê rú. Tay xong đầy kráo. Bà sân chi khăn. Khăn đòi giang mọt kênh mọt càng. Tay chào rau, bà sân này kê chê miên bìa. Bà đau kê chê hai hào hồi si chọc cây. Mà nụ đai xó, tên khăn ông ngay krau. Bà ất miên khám áo tàn bán sọc cây. Mà nụ đai xó, tên khăn ông ngay krau. Bà ất miên khám áo tàn bán sọc.
ណៃញ៉ៃចូលឲ្យចាំមីទុកទោះ 4 10 ស្រុក កំរោនឹងមានអុចាស់ថាកំត្រាប់តាមខ្លាវាស៊ីអាហារតាមចិត្តឃ្លានវាលូតទៅខំគេទាំងបំពៀនឲ្យទៅវាឃ្លានមិនគិតតូចធំម៉ាយអូចាយណែគេទៀលសត្វថ្មតៃរូបអាក្រក់សម្លឹងសម្លឹងរោគត្រនំ ស្រុកផងវាទុំបង្កងមិនសូវលងាវាចេះរងាវដឹងវាលាដាមនុស្សម្នីឲ្យក្រោកកៃផងណៃមើលចាស់វាចេះកឹតវាដឹងថាចិត្តដល់ថ្ងៃពងវាពំមិនស្មៅម្ដងម្ដងយកមកគូបកងធ្វើសំបុកកុំត្រាប់តាមខ្លែងពូចៅផ្លន់ហ៊ានលួចកូនមួនកណ្ដាលស្រុកទោះបីមេយំលំអុកខ្លែងនៅតែញុកញាត់មាត់ឯងឯង ឥឡូវហ្នឹងចាំអីចាំអីត្រាប់ដែលល្អជាងគេស្អីគេចាំម៉េចឥឡូវហ្នឹងចាំអីចាំតំណឹងល្មងអ្ហាកន្លែងហ្នឹងណែឯងមើលហងឲ្យបាក់សៃដែលមានរស្មីល្អចិញ្ចែងអ្ហាណែគួយត្រាប់បីហងបាក់សៃដែលមានរស្មីល្អចិញ្ចែងមានក្បូរក្បាច់រំលឹកជ័យខែងគេតែងនិយាយថែរសាយទុក វត្តអារាមពហិប្រសង្គេមានរូបហង្សនៅពីមុខគេត្រូវឲ្យត្រង់តម្កល់លៃទុកមិនឲ្យពុកលើអីដងទុងអញ្ញាតាំងឯងគួរត្រាប់សេចសារិកាគេមានបញ្ញាមិនសូវល្ងងអុចចោះម្ចាស់ច្រើនត្រូវត្រង់ទៅឲ្យវាសាយចាំនំចំណី បងប្រាប់អើទៅហើយអូនឯងចាប់បញ្ជាក់ឲ្យវែងសេចក្តីឯងឥឡូវបងនឹងហើយសង្ខេបពើវាយបាត់បែបឲ្យខ្លីអីខ្លីបងសូមជម្រាបបាយស្រស់ស្រីឲ្យជយលនៃកែវជីវ៉ាអ្នកខ្លះគេថាមនុស្សខូចគេប្រៀបប្រដូចនឹងក្រូចឆ្មា มันได้ថ្ងៃផ្អែមឆ្ងាញ់ពិសាជូយ៉ាងណាជូទល់ងัวប៉ែមនុស្សកៃខ្លះកៃដូចណនងជ័យដំបងប្រសើរគប់ដល់ពេលចាស់ស្វិតសត្វគេលែងរាប់ស្អប់លែងស្លោឯងចាំបងកែណនងចាស់ឯងអបតាមានណាធ្វើដូចស្វាយ ស្វាយកាលនៅខ្ចីជូណាស់ដល់ពេលចាស់ទុំផ្អែមល្អមនុស្សកៃយើងទួខ្មៅសក្រមរកបានដូចផ្លែស្វាយអើយបើវាយបានយាយដងនឹងថ្នោតអ្នកប្រាជ្ញគេកោតហួសបរិយាយអើយអូនណែនិយាយអីដងនឹងថ្នោតអ្នកប្រាជ្ញគេកោតហួសបរិយាយ មនុស្សកៃយើងផងទាំងឡាយមិនអាចទៅធ្វើបានទេហើយបាទដូចចឹងណាស់ចឹងទេណាស់ហើយខ្ញុំជម្រាបនឹងណែមកខ្លឹមសាររួចទៅហើយចាចាឥឡូវហ្នឹងខ្លឹមសារទី2ហ្នឹងហ្នឹងឯងហ្នឹងយើងបានជួបគ្នា2ខ្លឹមសាណែចាចាបាទអញ្ចឹងយើងមើលដងថ្នោតហ្នឹងមានប្រយោជន៍ខ្លាំងណាស់ត្រូវហើយគឺមនុស្សយើងមិនអាចផ្ដល់ប្រយោជន៍ឲ្យបានដូចរុក្ខជាតិទាំង2ហ្នឹងទេ បាទថាយើងបានរៀបរាប់មកមានសត្វខ្លះយើងដូចថាថ្មាស់តេះដៀលថាណែមិនល្អដូចថ្មាតអីចាគេមិនដែលទៅបៀតបៀនណាទេបាទទាល់តែថាវាមានឆ្កែងាប់អីបានគ្នាទៅស៊ី
Chẳng bỏ tha sắp đại lo chương kế. Bông bố chương kế. Bông bố chương kế. Hồng bạc xây nâng cha, anh. Hồng bạc xây cha rung có lo sẵn. Chẳng bàn sắp ngày ní. Kì trô trung hồng nâng là hốt. Đòl bò pram hơi. Cha cha cha. À lấy dân nhầm chăng bức chương phong phong á bông. Phong phong chất sắp bằng buôn chuẩn. Nhóm lực hạt tha cổ rục nhiệt sẵn đàn. Số mình tuần cài áo xe ra xa. Nhóm lực hạt tha chân ly nhiệt sẵn đàn. Bóng bột tiếng ọc bán cầm sàn ấy nhiệt sân đàn miền sẽ đầy xú sẽ đầy bà bong bầu này quam trâu nắng chuộp tiệt ông nhôm ông nhiệt chuộp nà vòl thầm ấy. Bong bong này quam trâu nâng bán chuộp tiệt chuộp nhôm chuộp nhiệt hay chuộp bol thầm ấy bên nick có sôm lì đầy ôi sôm chuộc chay anh thằng ọc ấy khni chà ọc con tràn có sôm cổ lìa lục gì cha sắp sắp bay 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 sắ